Oke, itu tadi lagu Love of My Life dari Queen. Sekarang kita mau belajar main Love of My Life ya. Tapi ini cuman versi pendek saja, short cover. Oke, yuk kita mulai. Pertama, di sini fret 3, senar 2 dan 3 ya. Ini petik senar 2 dan 3 bareng. Terus kelingkingnya diangkat, pindah jari telunjuk di sini. Dipetik sendiri. Okay. Nah, setelah ini bentuknya seperti ini, jari tengahnya di nada A sini ya. Ini nekan dua senar. Yang dipetik senar 1 dan 3. Senar 1 dan 3 bareng. Lalu senar 2. Ulang lagi ya. Sini. Senar 2 dan 3 bareng. Senar 2. Lalu bentuknya seperti ini. Ini diangkat jari manisnya. Senar 1 dan 3 petik bareng. Senar 2. Ulang lagi. Udah. Nah, setelah ini jari manisnya ke sini lagi, ke nada bass ya. Jari yang lain dilepas semua. Senar 1 dan 3 dipetik. 1 dan 3 bareng ya. Jari telunjuk lagi. Taruh di sini lagi. Senar 1 yang dipetik, tapi ini nekan 2 senar ya. Terus jari 2, jari tengah maksudnya. Senar 1 dan 3 bareng. Senar 2. Jadi, ulang lagi ya. Lagi ya. Satu sama tiga ini ya. Senar satu. Senar satu dan tiga. Senar dua. Berikutnya, ke fret lima. Fret 5, senar 4, senar 1, fret 6, senar 3, fret 7. Seperti ini bentuknya. Yang dipetik senar 1 dan 4 bareng. 1 sama 4 bareng, lalu senar 3. Ya. Mundur ke sini. Ke fret 3 ya, fret 3. Jadi tadi dari sini, ini nggak usah dilepas, geser mundur, mundur semua. Ini sama, ini sama, ini aja yang dilepas. Jari kelingking di paling bawah. Petikannya sama, senar 1 dan 4 bareng, lalu senar 3. Ya. Setelah ini, mundur lagi ke fret 2 ya. 1, 2, 3 ya. Bentuknya seperti ini. Jadi tadi dari yang ini tadi mundur kelingkingnya mundur semua.
jari telunjuk sama jari manis dilepas, jari kelingkingnya tetap di sini, jari tengahnya di sini, di E, jari telunjuk di nada C, di senar 2, fret 1. Petikannya sama, senar 1 dan 4 bareng ya. Terus senar 2. Berikutnya, jadi setelah ini tadi, jari tengah sama jari manis, jari kelingking dilepas, jari telunjuknya tidur, senar 1 sama 2 ditekan. Senar 1 dan 4 bareng. Lalu kelingking di sini. Di G ya. Ulang lagi. Sorry. Lalu akord C. Akord C di arpeggio biasa diurai. Senar 1 dan 5 bareng. 4, 3, 2. Harmonik di fret 12. Senar 1. Ini dilepas ya. Tangan kirinya lepas. Tangan kanannya harmonik di fret 12, senar 1. Ini disentuh aja. Pakai jari telunjuk. Jari manisnya metik. Ulang lagi. Oke, berikutnya ya. Berikutnya pindah di fret 8. Fret 8. Bentuknya sama seperti yang di awal tadi di sini, cuman dia dipindah di senar di fret 8. Senarnya juga sama, senar 2 dan 3 pakai jari manis dan jari kelingking. Dipetik bareng senar 2 sama 3. Lalu telunjuknya pindah ke sini, mundur 2 fret. Satu aja sendiri, senar 2. Terus bentuknya kayak tadi sama, ini dilepas, ini di sini. Bentuknya seperti ini, di fret 6 ya ini ya, 6 dan 7 ya. 1 sama 3 bareng. Ulang. Ya. Jari telunjuknya langsung standby di sini, terus nggak apa-apa. Daripada lepas, pasang. Udah. Jadi telunjuknya mundur 1 fret ke fret 5 ya. Fret 5. Bentuknya seperti ini. Satu, senar 1 sama 3 bareng petiknya. Maju. Senar 1 aja. Maju. Sini lagi. Berikutnya di sini. Nah, ini juga mirip tadi yang pas di sini ya, cuman dia di fret 8 sama 10. Senar 4, senar 3, senar 1. Dipetik senar 1 dan 4 bareng. Senar 3. Mundur di sini. Tadi mundurnya kelingkingnya geser aja ya. Kelingkingnya tetap nggak usah diganti jari. Terus bassnya ganti di sini, pakai jari telunjuk, jari tengah. Jari telunjuknya di senar 2. Fret 6. Petiknya senar 1 dan 4 bareng. Senar 2. Ulang ya. Berikutnya di fret 5. Ini ditekan senar 1, 2, 3, 4. Setengah bar ya. Ini jari tengahnya di sini. Petik senar 1 sama 4 bareng. Lalu kelingking ke sini. Jadi ulang ya. Berikutnya ke mundur ke F ini ya. Jadi bisa di sini. Mundur aja ke fret 3.
bentuknya seperti ini. Nah, seperti ini, chord F ini ya. Ini senar 4, senar 3-nya di sini, senar 2, senar 1. Ini fret 3 ya, fret 3. Ini di senar 4, senar 4, fret 3, senar 3, fret 5, senar 2, fret 6, senar 1, fret 5 ya. Akord F. Petiknya senar 1 sama 4 bareng. Terus senar 3 dan 2. Sendiri-sendiri. Oke, ulang dari sini. Oke, udah. Terus ke sini sekarang, senar 2 sama 3. Di fret 3 ya, senar 2 sama 3 fret 3 pakai jari tengah sama jari manis, dipetik bareng. Lalu sini, senar 1, fret 1. Ini ada tambahan G, lalu dilepas lagi. Lalu ke mundur ke fret 2, ini bentuknya seperti ini. Senar 2 sama 3 dipetik bareng ya. Senar 1. Ulang lagi ya. Senar 2, 3 bareng. Senar 1. Tambah nada G. Dilepas lagi. Berikutnya ke senar 6, fret 3. Senar 6, fret 3 pakai jari manis ya nekennya. Nah, ke akord G ini ya. Petiknya senar 2 dan 3 dan 6 bareng. Senar 4. Teng, teng. Ganti ke senar 2, fret 1, C. Senar 2, fret 1. Sama senar 5 bareng. Dipetik bareng ya, senar 2 sama 5 bareng. Terus senar 3. Berikutnya tadi ke sini, setelah ini tadi ke nada B, senar 5 fret 2, lalu senar 2 fret 3, nada D. Senar 2 dan 5 bareng ya. Terus senar 3. Saya ulang dari sini ya. Harmonik di fret 12, senar 2, 3, 4 bareng. Disentuh aja di fretnya ini ya, di besinya ini. Petik bareng. Ya, ini udah selesai intro. Sekarang setelah ini kita masuk lagu. Ya, sekarang kita masuk lagu. Pertama, akor C. Akor C ya, lengkap. Senar 2, senar 4, senar 5. Di fret 1, 2, 3. Petiknya senar 2, 3, dan 5 bareng. Lalu ini di slur, ditarik ya, ditarik. Sampai menghasilkan nada B ini ya. Jadi C, B, C. Tapi dibarengi dengan chordnya. Senar 2, 3, 5 bareng. Nah, jadi yang waktu ditarik, ini nggak dipetik lagi ya. Dipetik lagi setelah ke nada C. Nah, ditambah nada G. Lalu senar 4 dan 3. Senar 2. 4, 3. Berikutnya. Ini jadi akord A minor ya. Tapi jari telunjuknya dilepas. Senar 2 dan 5 bareng. 4, 3, 4. Nah, petiknya. Senar 2 dan 5 bareng. Berikutnya ke akord D minor. D minor di fret 5 ya, bentuknya seperti ini.
fret 5. Ini tekan senar 1, 2, 3, 4, 5. Ini di senar 2, senar 4, senar 3. Petiknya sama kayak tadi, senar 2, 3, dan 5. 2, 1, 3, 5 bareng. Nah, dipetik bareng. Jadi tengahnya langsung tarik. Ditekan lagi. Lalu senar 1. Sini. Nah, akord G. Ini senar 3 dan 6 bareng. 3 6 bareng ya. Senar 4. Terus kelingkingnya di G sini. Senar 3 dan 6 bareng. Senar 4. Senar 1 dan 6. Jangan lupa ini taruh sini, G. Terus senar 3 ya, 1 sama 6 bareng. Nah, jadi ini senar 3 sama 6 bareng, senar 4, 1 sama 6, senar 3, bassnya ganti ke A, senar 5, 1 sama 5 bareng, senar 3, ganti sini, senar 1 sama 5 ya, di fret 1 dan 2. Senar 1 dan 5 bareng. Senar 3. Oke, saya ulang dari sini ya. Ulang lagi. Udah. Berikutnya ke akord C. Ke akord C, senar 1, 2, 5 bareng. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5 bareng. Lalu ke D ini. Kelingkingnya di fret 3 ini ya. Senar 2. Ta, D, C. Jadi petik senar 2. Lalu nada G. Di slide ke A ya. Fret 3 ke fret 5, senar 1. Jadi oke. Langsung bentuk akord C7. Seperti ini. Fret 3 ditekan senar 1 2 3 4 5 tekan semua. Ini di senar 2, ini di senar 4, fret 5. Ulang lagi ya. Petiknya senar 5 sendiri, lalu senar 1 2 3 bareng. Lanjut ke, ini geser, fret 5, tetap seperti ini aja bentuknya di bare, senar 1, 2, 3, 4, 5. Kelingkingnya di sini, di senar 5, fret 8. Nah, di sini petiknya senar 1 sendiri, lalu bareng sama senar 5, bareng sama senar 5 sini ya. Lalu ini di senar 4, ini di senar 2. Ini bentuknya. Petiknya senar 1 sendiri, terus bareng, senar 1 sama 5 bareng. 4, 2, 3, 1. 1 sama 5 bareng. 4, 3, 2, 1. Berikutnya jari manis sama kelingking diangkat, ini tetap jari manisnya di senar 5, senar 5 fret 7 ya. Jadi setelah tadi bentuknya kan kayak gini tadi. Nah, jari manisnya naik 1. Nah, jadi kelingkingnya lepas. Yang dipetik senar 2 dan 5. 2 dan 5 bareng. Lalu jari tengahnya langsung tarik. Langsung bentuk akord D minor. Jadi setelah ini tadi gini, jari manisnya turun aja, jari kelingking juga di bawahnya ya.
posisinya senar 2 dan 5 bareng. 4, 3. Dari sini dia. Nah, pas di sini petikannya. Ting, tang, tang. 2 dan 5 bareng. 4, 3. Oke, berikutnya. Berikutnya senar 1. Lost, open string ya. Senar 2. Senar 1, lalu senar 2 di nada D ini, senar 2 fret 3 ya. Terus senar 1 sama 5 bareng. Langsung bentuk akord A minor. 1 sama 5 bareng. Senar 4, 3. Dari sini ya. Bass berikutnya, di akord bass, petiknya senar 1, 2, 3, 5, bareng. Lalu diangkat, jari telunjuknya diangkat, tapi jangan dilepas yang atasnya. Cuman gini aja. Nah, senar 1 ini ya, senar 2, 2 kali. Berikutnya ke nada F, senar 4, fret 3. Petiknya senar 4, senar 2, C, nada C ini ya. Terus senar 3, A, G, jadi. Diulang dari yang bass tadi berarti gini. Berikutnya akord bass. Ke bass lagi. Ini bentuknya akordnya seperti ini tadi. Sama kayak yang sebelumnya tadi ya. Senar 2, senar 3, 4, dan 5 bareng. 3, 4, 5 aja ya. Ininya nggak dipakai boleh sih. Dilepas boleh, di sini juga nggak apa-apa. Yang dipetik 3, 4, 5 bareng. Terus ganti akord A minor. A minor. Akord A minor ya, senar 2, senar 4, senar 3. Yang dipetik senar 2, 3, 4, 5 bareng. Ganti chord lagi, D minor. D minor. Senar 1, senar 3, senar 2. Senar 1, 2, 3, 4 yang dipetik. Berikutnya. Nada G ke A di slide ya. Senar 1 fret 3, slide ke fret 5. Berikutnya. Akord G, senar 1 sama 6. Ditekan, dipetik bareng ya. 1 sama 6 bareng. 4, 3, 2. Berikutnya, sorry, akord C dipetik senar 2, 3, 5 bareng, sorry, ada ininya, ada nada D-nya ya, senar 2, fret 3 ya, pakai kelingking. Nah, jadi gini, senar 2, 3, 5 bareng, kelingkingnya diangkat, ditekan lagi. Akord F langsung. Akord F yang seperti ini. Senar 1 dipetik sendiri. Berikutnya 1 sama 6. 1 sama 6. 4, 2, 3, 1. Nah, waktu ini tadi. Sorry, kurang senar 1 ya. Kurang satu senar di senar 2 ya. 1, 2, 6 aja. 1, 2, 6 bareng. 4, 3, 2. Ke akord C. Ada tambahan, ada D-nya. Di
slur boleh, enggak juga boleh. Itu boleh atau jadi F sendiri terus akord 1 sama 6 bareng. 4 2 3 1. Berikutnya ini jembatannya bass nada E sendiri terus ke akord D minor. Akord D minor ada F, A dan D ini ya, di senar 1 2 3 fret 1 2 3 juga. 1 2 3 4 bareng. Di slur ditarik ke nada E ya. Langsung ke senar 2. Ini 1 2 3 4 bareng. Tarik senar 2. Kembali ke sini lagi ke F. Nah, terus 4 3 2 3. Berikutnya ke akord A minor. 1 2 3 5 bareng. Ini senar 2 ya, senar 4, senar 3. Yang dipetik senar 1 2 3 5 bareng. Sama kayak tadi. Tambah nada D. Sendiri dipetik, dilepas. Senar 1. Terus berikutnya 4 3 2 3. Itu sebagai iringannya aja ya. Jadi iringannya mau di improve sendiri petikannya, enggak harus sama-sama ini enggak apa-apa. Yang penting chord-nya dan melodinya benar. Berikutnya akord bass senar 2 3 5 dipetik bareng. 4 2 3 lagi. 4. Akord biasa ya. Terus pindah ke bass minor. Jadi dari sini bentuknya seperti ini, ganti ini. Ini di senar 2, ini senar 4, ini senar 3 ya. Ini di fret 1 2 3. Nah, petiknya beda aja kayak tadi ya. Petiknya senar 2 3 5 bareng. Terus senar 4 1 2 bareng ya, 1 2 bareng 3. Ini pun petikannya di improve sendiri boleh, nggak harus sama kayak ini. Yang penting chordnya bass. Terus berikutnya terakhir ya ini ya, karena ini cuma lagunya kita covernya pendek aja. Selesai setelah ini ya. Akord F. Akord F petiknya 6, 4, 6, 4. 6, 4, 5, 3, 4, 2, 3, 1. Ini. Tadi. Nah, ini pun diimprove nggak apa-apa, nggak harus sama ya. Yang penting akordnya F. Mau cuman diurai aja. Terus di chord. Itu boleh. Atau mau. Bebas. Selesai. Oke, sampai sini dulu. Kita ketemu di video-video berikutnya ya, di tutorial-tutorial CNC berikutnya. Makasih.